Insuficiencia pancreática exocrina. Un problema relacionado es la insuficiencia pancreática exocrina, que se produce cuando el páncreas de tu perro no libera suficientes enzimas para una digestión adecuada. Los síntomas de esto son bastante similares a la mala absorción de nutrientes. Una prueba de heces puede mostrar la falta de enzimas. Se requiere un veterinario para diagnosticarlo y existen múltiples opciones para el manejo. A veces un cambio en la dieta con simplemente algo que sea fácil de digerir es suficiente. De lo contrario, puedes agregar enzimas adicionales a la dieta de tu perro a través de medicamentos. Si te gustó el video, déjanos un like y suscríbete a nuestro canal para que veas este video completo.